Chikim jong vang he ta he. Ikha nang lo chun bol ta tang o, kei bang boi la boi la sa lai ta mi ta kina kisau kini lo ka bol nom lou chu la sopi. Ei ma cha kibol sa kila lo tin le mi a jo si an dam ti kha ya na. Ita chu a sei VV ho dem kit ha hin thot te ling chu ga ngai ing ka ta. Jan, jan masa chu upload in chu la. Hi o, ka mu lou chu la, ken ma a kive ji ta lou na. Ka ve kha lou chu, chi jan a chu upload wan na. Hung upload in jing ka ve pai pai kit na. VV ho hi kei vang na, ka lungse mo mo nga chu o, ima cha la kipanpi thei lou na. Asunga mipi ve tang, a WhatsApp dunga kitu mo hen lang, kinel hen lang, ati nga lamkai ho suhsah um jong le na, abol khel um jong le, amaho gal matong a pan ji uva gam nga jal jal uva khu na. Email ma te, ija tho tho chu sunga ita bang ui le kel kiba uva nga chu. Amaho hi pan ta hen lang don da le chun ei chai doh diu ta na. Akoi kina kisau khel loi bon cha va ne u ne u kha diu. Ne kha chu, tu jan masa khu chu langa lai khan he tu na. Lai kha to sepai mi ne kika he. Nei le an bom thau to. Sepai mi ne le hi sia hi tu ai. Tuni a sim hi to. Ti ai ong hi ko ing pau ki dam ni a phun kiat tu kit na. Mi le oi pun te tia mi le langa pang um kit loi. He lo ko kika a hi lo le sepai hon a kam va a kam na va he pu ke le na hi ti khat um kit loi na. Tia hi thu a jat chom chom ki ngai ta tu ai. Ka lungdong mong mong. Hi vang chu ka pau nom lou na, na i chu vang na. I ho ka dat mo chu o, i kito lou jong le, gal nei be le ngailut ma kilungset to diu ham ti jong le, i kho a che u bang nge na i lung u hi ta mong mong a hi chu o. Oi. Ale, sopi nang hoilai ho na hi o? Te Kangpokpi ho. Oh. Nang la? Kei Assam lang ho. Ahi, hi, sopi nu Kimi chun iti ti hin sei ha ga sei mong mong ti. Ka na ngai dei u tu ma. Ta sei so le, kitho na i dem hon ni hi. Ken ka ngai, ken kei ja chu, jan ni masa ta lou, jan ni masa, masa lang hin di ba ta. Kuki Inpi ho le, Zomi hon, vote kijoh ta ve na. Volunteer ho jong chu. Ala ta ko ya, lamkai ho kitep na bu nen da ta na ti pa bu chu ka ja in tin. Lamjathang na sei sei vang uvin. Lamjathang san de bula ho angen hi ve ti bu chu ka ja in tin na. Tua nang sei pen chu ka ja lou lai. Ti chu, ngat na. Kutu lamkai ho a sei sei. KSO lamkai ho a sei sei na. Ama numei chu, a pau na dikin a um lou, a sei na dikin a um lou. Ahivang a chu, min, donsia na nei lou pi numei hi jia chu na. Ahivang a chu, nal lou chang. Te ama ipi um sei am. Tulai gal sunga hin, Kutu KSO, nam, mipu ba kiti le, itam leadership na. Nom so ke ipi ati le. Tu ga lai ni ma hoi na jao lou ba, na jao lou ham ti so. Ken sei ka te. A jao lou yin ken ke to. Ni sa chu la. Ga sei nga chu school chapang, school thim jila khu chi ai le. Ni le ka sing khu, ye na ki ngol do gom ta chu. Tabang bang a khu. Lamkai ho ni, i nam sung vet na le, upai um ta lou ji a chu. VV ho in kit hung tun doh chu. Na. VV ho hung tun doh, VV ho hin, ga ni mo lou hi la, go le ga kai tho va pi a hi gen thei ta. Bu an ne tu do het ta lou va. Duty po ta chu jang kho va va. Chu chu Kimi in het thei lou chu het na. Ka sei dan het na. Kimi in het lou, ama umna langa, ei langa chu, VV hong, i khu ni het po ve. Nang ngol thei thei ta chi khana hong sei hi chu. Chu chu ye la nu ham ham na chu. Ahi chu na. Ahi chu. Chu chu. Sei ta. Ahi chu ti ho hi, henge i nam lamkai di mo nan te na, pha mo nan te, suhkhel um nan te. Hi chu che i ti ta pang sei di kilou chu, kei hi ama hi a ka di hon lou chu, chu thu a kikum ji hon hi na. Entertainment bol mi chu ka kibol hon ding, man kibol chu thusang ho kei ni sei di lou chu. Ama le leng ka ti po kei jong i chom ka hi poi na. A chu, ei hin kisei nom ta lou chu, chu che i sei ding hi kihet lou ji a na. Adih lou ho kihet a kisei lou, min hin sol a hong le so chu kiphapoh nom talou chu o. Ama vang chu kahepoi. Seimo hepoi ti lou vang kahepoi na kei jong chu. Isu lamkai ham khat dihsah lou va hijongle, kang ham ho la ID ni ham chu. Ti ti jo hi bol le chun phalou ha, ti pi hi ti ho ga sei thei na. Ti nga hile chun, hilou le ga ataopeh dam an ngol a lamkai ho chun, alam dih a na, nampi pui thei na ataopeh ding ham na. Ti a chu, social media a kisosal dih lamkai chu email ma teu le eipao he tam a tam eijo tho ding einuisat diu ho gel le vang na dei umlou chu o. Ta ding na hin ngai chu nang ong. Hoi da kate kihil kisei jongle min ama toh kani kinei lha hon na sama mu da mana sei a igel kit diu a kasei nom lou, nahon nasei nom le sei uvin lang na. Kati banga chu kei chun volunteer ho dinga chu sum ham idon thei le don thei ding ha, ipi ham pan na thei ho pan ding, sola mi te kinel kinah lang ho ma chu kabol nom lou jeng ta chu. Chomkhat, chomkhat nung kinel hon chu kei chun nung kinah hon kahi sa a. Ka kinah hon chu la, chu ti a hile, ama hin patdoh mama hi, kei ngai nom lou jeh a chu na kinel ahi a na, ei jong chu kong kadih kisah dih lou, kadon da pai pai chu le pha ding a na, kaga ngai ma, kaga nil kit jong chu kong dih kakisah lou, chu pa a kong kadih poi kati. Ama hung dih lou pi. Sei banga chu, ama chu entertainment bol, mi chun abol dih beh kibol chu, thu chu ama sei dih hilou chu. Ama sei dih lou pi a. Numei le numei a, uma um ding a na. Ta chu, nam lamkai ipi adu da ti ngai lou hel chu. Mo a ti la chu, a mi dem pa chu min ha dem jeh a chu min apa cha mi mai phavet nang chu abol hin tin na ti la chu i dem dem hon nong ma hin dem le. Kha support jeng chu la. Kei vang i mi support ding mi mai phavet na a mi sopi khat ga dem ding kiti ho chu kabol nom lou jeng chu i phon nom le gu a kipho le kichai ngailut le na. Sopi, tel khung ho va le ta bo e. Kei vang ti a, kin ko te nang mi te kin na hi ben, kin nil hi ben ho bol hi ben ei ti ja ka don ka bol nom ta lou chu. Nang ho na bol nom na bol thei u ya na. Ko hat ni u ham. Ama cha in la nga ma chu la mi ina bol mi la ki Assam lang kai. Ka ti dan chu na. Ko mo mo to ila. Ka he po Burma Valpabung ho he ti ha Nampalong ho he ti ha Valpabung ho ba ha. Valpabung ho ka he chu kin. Valpabung chu mi som chu khat he na. Ama vang, mi na sa mong mong chu ama. Tua pa pa vil na lai he he ha. Tu na khat via viral te ni na. Pasal khat tu numei khat. Chong chu a viral chu viral te to chu ma sei kin ngai lou chu. Asei jong le mi tabang a um thei kibang le kibang ja man pasal pa le le a o chu khuti o a numei nu khuti dem ja a khuna. Angai thada mi um kit na hi chu. A numei nu jong phalou, pasal pa phalou. Kibang le kibang hi khat ja cha chu um thei khana. Khat cha i dem i ho le ho le ho se se ding dip di um lou. Ni kibah kit hen ti khat ni le pha di a, anu, a pasal pa le le, a sim mo a, numei nu o ti ma ho. Alou chu na het hel pasal pa ha o a o, numei nu khu i sei jong sei a sei hi chu. Na pasal pa khu ma ding a i pi hi jong. A o thei, a o thei. Ka he po a phung hon vang kibang a ya na. Ka he he a dang. Ka pasal pa u na chu. A numei nu chi le pasal pa ching ka ti khat chu. Um ja chu numei nu chu a pho ja ge. Na. Ka he po pi ja pho ham ka he he. Ei chun, jo khat le nang chun hung pao kit len ti khat ni ka kitat ni chun na. Na chu, ni, sei le Kangpokpi lang sei le iti ha, va sei pao ta mong mong he tin tin. Sei la la va. A thip chet ning ati va. Ipi mi dem na kipao pao da hi ka pao nom ta he. A pha sei di. A pha ham, a pha sei di bo kihol la ta a na. Mi mit mo le sei le jong ki mi mo kilhing ngap lou chu. Tam hi le sei ding. Ka channel na mu tai. Na channel o. Ka mu lou, ka mu bata, ka mu lou bata. Hin thot no, hilou le nga ta, hiti khat pa, kimi thusei na jong chu, VV ho, dem na ti nong sin thot no ling ga ngai ing ka te, pi thusei ham. Ho ga ing tin na. Lo, lo, dam the ta. Nge, kei channel hong thot to.